Кашни район центрӗнче шывпа тивӗҫтермелли тата юхтарса ямалли тытӑма ҫӗнетӗҫ. Хальлӗхе республикӑри 9 район проектпа смета хучӗсене хатӗрленӗ. Чӑваш Республикин строительство министерстви пӗлтернӗ тӑрӑх, ӗҫе пурнӑҫлама 13 миллиард та 500 миллион тенкӗ кирлӗ пулать. Ҫак тата ытти ыйтӑва шывпа тивӗҫтермелли тата юхтарса ямалли тытӑма аталантарассипе ирттернӗ канашлура сӳтсе яврӗҫ. Пӗлтӗр Чӑваш Енре 190-на яхӑн шыв башнипе шыв илмелли скважинӑна юсанӑ. Ҫак ӗҫсене пурнӑҫлама республика хыснинчен 170 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Кӑҫал ку ӗҫ малалла пырӗ. Чӑваш Енре 100-е яхӑн шывпа тивӗҫтермелли тата юхтарса ямалли объекта хута яма тата ҫӗнетме палӑртаҫҫӗ. Ӗҫсене пурнӑҫлама кӑҫал республика хыснинче 100 миллион тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Вӗсен шутӗнче Шӑхасан салинчи шыв тытӑмне тивӗҫлӗ шая ҫитересси, Етӗрне, Сӗнтӗрвӑрри, Ҫӗрпӳ хулисенче шыв юхтарса ямалли тытӑма ҫӗнетме проектпа смета хучӗсене хатӗрлесси тата ытти те. Шывпа тивӗҫтерес ӗҫре пӗр йышши проектсем пулни питӗ пӗлтерӗшлӗ, палӑртрӗ Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев. Паянхи куна проектсем расна. Малтанах хысна укҫине хываҫҫӗ, кайран тӑкаксене шутлаҫҫӗ. Апла пулмалла мар, терӗ Олег Николаев. Шывпа тивӗҫтерес ӗҫ халӑхран питӗ нумай ыйтусем тӑратнине кӑтартса парать. Ку ӗнтӗ хулара пӗр ыйтусем, ялсенче тепӗр ыйтусем, район центрӗсенче тата ыттисем. Ҫавӑнпа та пирӗн тӗп тӗллев ҫак ӗҫе пӗтӗмӗшле тӗпчесе паянхи тӗрлӗ енлӗ кӑлтӑксене палӑртса хурса ӗнтӗ паянхи мӗнле технологисем пуррине те тӗпчесе пӗтӗмӗшле стратеги туса ҫавна пурнӑҫа кӗртсе пымалли плансене ҫирӗплетсе хурасси пулчӗ. Кӑҫал «Таса шыв» тата «Атӑла сыватасси» регионти проектсемпе Пӑрачкав салинче тасатакан сооруженисене ҫӗклеме хатӗр. Республикӑри кӑнтӑр районӗсене шывпа тивӗҫтерессипе ӗҫсем пуҫӑнмалла. Вӗсене пурнӑҫлама федераци хыснинчен 650 миллион тенкӗ ытла укҫа килмелле. Республикӑра пурнӑҫлакан тепӗр проект Шупашкарпа Ҫӗнӗ Шупашкар урамӗсенче пуҫтарӑнакан шыва шламсенчен тасатасси. Раҫҫейре вӑл пӗрремӗш. Ҫӗнӗ тасатакан хатӗре хута яни ҫулталӑкне шывран 40 000 тонна таран ҫӳп-ҫап пуҫтарса илме май парӗ. Малашне вӑл талӑкне 100 000 кубометр шыва тасатма пултарӗ. Аса илтеретпӗр, ҫут ҫанталӑка упрас тӗллеве мала кӑларассине Олег Николаев Патшалӑх Канашне янӑ ҫырӑвӗнче палӑртнӑччӗ. Ӑна пурнӑҫлама кӑҫал кӑна 700 миллион тенкӗ ытла пӑхса хӑварнӑ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Андрей Шоклев.